100 yung ano. Yung kiat-kiat po. Okay. Yung benta ng ano niyo po, yung watermelon, ilan po yung benta niyo? 40 po ang kilo. 40 ang kilo. So, di ba watermelon yung ganyan? Sweet gold po. Po. Sweet gold. Okay. Ilan man yung, ano? 60 po ang kilo. 60, okay. Sweet gold. Gold, okay. So, yes, mga kasimanwa, no? So, ang andang tawag kara hay sweet gold nga tiga-ilan nga po? 60 pesos per kilo. May dalandan, tig-60 pesos. Anda nga lemon, mga kasimanwa, tig-20 sambato. Iyara, no, sa may bulwang sa banwa it Numancia, sa may National Highway. Nakapwesto rong raya karon nga prutasan, mga kasimanwa. Anda man karon nga mga pears ay tiga-15 pesos, ag rong Fuji apple ngani ngara, mga kasimanwa, hay tig-1 piso. Yung mga saging niyo po, ilan? Na ano po, 100 per kilo. 100 per kilo man dong anda karon nga saging. Ilan man, ma'am, do benta ninyo ng ganyan? 250 per kilo. Pero yung nakaganito po, ilan? Mga 25 pesos lang. 25 pesos. Pang-display, display. Ano po yung tawag niyan? Longgan, ma'am. Longgan. Longgan. So, daya ro anda nga pakwan, no, mga kasimanwa. Ito man do anda nga sweet gold ag melon ngani ngara, mga kasimanwa.